אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב ניצים לא ישב כי אם בתורת אדוני חפצו ובתורתו יגה יומם ולילה והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן ביתו ועל אלו לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח אלוכן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח על כן לא יקומו רשעים במשפט וחטאים בעדת צדיקים כי יודע אדוני דרך צדיקים ודרך רשעים טובה